Икке тестехта саңа театр жесин Тутуута сүлөтө түмүктенен эрер. Таханагы плиткаларын сабарга Тутуута рилтетин крана саама үрдүк хүрбөйүс метрага кыйын тийбекке үлө графикыттан кырыты каалы таксыбыт. Билигин бука алганы туаратаннар кран наймылаханнар. Тасүлага күстә бара турар. Билинги тургунан тепловой контур бут хабан битеренер бит. Улата хыласпытын киллер фасад үлөтө бара турар. Онна жебитин болла хаппактан бу көрдүк бу бүтенер. Онна бу күннерге болот, бу үйгө бүтөндери болланы уже контурун бар табан хылаа киллер үлелер алыныктыра. Ото билинде уже бара туралар, окудук ужил ввода аңгылла турар. То почти бүтен турар дияка. Онна бутаханаңы сеттер били хылаас ситимнере эме тардылдан утепляшыгынан бүтенерлер. Саңа тас театр 200 көрәчүгәнаммыт. Бартеккен артыгынча квадратный метр еннәх. Таханагы үле түмүктеннәгенә. Аны балтыран неделеннән ИТТ систематын колбон сылахы киллерер буланнактар. Самое главное ен качественный көрөбүн, кәлән бараха жабын көрөбүн, ката туталларын на прием кылыбын үлеләре. Театр РДР-групп үләбетер атты. Хам улхантан абиген 93 бартын тутта бута квартал. Бу райондарына театрдар. Таман бу объект бабу ботак, атын районна геме бар. Нам чурап чыгыталдан на корка бәдеме үлеге жалды. Кыра харгыстары да көрүстеллер тутаатчылар үлететимин хыктыбаттар. Тасылы түмүктеннәгенә аны сөттүгәр höстәдәлбә хүгүсүлә күтәр. Күннән Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Ньурбаґа.